писал дальше, дальше и развивался. Я от всей души желаю Кайсару большого человеческого счастья и творчества, потому что мы его любим так же, как его папу. Мы всегда будем с ним вместе и будем его поддерживать. Кайсар Сарубаев, по словам Иран Гаипа, «Бақыт құсым менің» исполняется впервые. Жыр болып өрілден өмірімде Күй болып төгілден көңілімде Тәндауа нұрымен жан күлдетіп Қоймадым еркіме мені Жазғы бар жасыл бағым Бақыт құсым менің Басымдағы қонған кер шармын көшім Уақыт көшім демін Жазғы бар жасыл бағым Қырандай күн құшқан ұспанымда Көріндім көзімді ашқан Роза Рымбаева! Громче, громче!